¿Alguna vez has sentido que tu vida se volvió una tormenta sin fin? Hijo, yo veo el viento fuerte que intenta derribarte y conozco el miedo que intentas esconder. Pero hoy te digo, estoy calmando esa tormenta. Nada va a destruirte, porque mi mano te sostiene. Lo que ahora parece caos se convertirá en testimonio. Solo confía, yo estoy en control de todo. Si crees en esto, escribe en los comentarios, yo confío en Dios. Y si quieres seguir escuchando mensajes de fe, suscríbete ahora al canal.